Shalom. Parhaladoni HKBP Harapan Jaya, pasahaton selamat hari Minggu ma, susude ruas naro tu parmingguota sadarion, suang songoni ruas namandohoti parmingguan live streaming di Bagastabe. Di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Tapuk kama parmingguota marede mahita sian buku ende nomor 10 walu ayat sada dohot ayat tolu. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amen. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, dang tarbaheni manirangi hita, sian haholongon ni rohani debata, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok hami, ala dipabisar hotu hami barita nauli, nama nondangi rohanami. Ai alani i umbahen hutadahami ho, dohot lomoni roham. Dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami, saleleng dingoluon. Jalan naing martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami, marhite-hite toddim. Jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami, mangoloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata di mingguta sadarion, ima patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Dia do lapatan nii, oddo,
Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa toman rohatta, jala porman dohot pangalohota, rodi hatatta. Yanggo akan naung marbagasi, ikon masih parhamaolan, jala masih haholongan. Atong rap mangidogo gomahita, lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Debata tatopo tima dosata nagodangi martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham dihami akan na mangarsak kondosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhaporseaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jalana badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begema hata baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan loja jala nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu masian au. Aina lambok doau, jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan ton dimuna. Ai lambok do augakku jalaneang do dohot hupau parsahan. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
turpuk di hari mingguan ima dienet sian Galatia 5 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. Saja hama marsoring-soring di ayat 20 sada rap mahita anon manjaha. Alai tadap do parulaon ni daging, ima parmainanon, hahodaron, pargadombuson. Bunu-bunu, parmabuhon, haur muson, jala akana sumantusi, nauhu pabua na jolo tuhamu, songonido nang nuaeng. Dang tiano ni aka na mangulahon si songoni, harajao ni debata. Olat nima sahatna, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tidakon ma haporsiaw tai, songona hina tidakon ni dongata sa haporsiawn di sandok portibion, rap ma hita mandok. Au porsea, dide bata Jehovah, ido ama, pargogo na suhatu dosan, natu mo palangit dohotan. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah, nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Parbadia, andorang sohabuduan, ido tuhata natu mauna bernit di pangumuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau benar silang, natua tu banuatoru, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasuhatu dosani, disima ibana paimamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak nama ngolu dohot namate. Au porsea ditondi Parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho dia sesani dosa, doho dia tai namandok, mulak mangulu sogo daging ni halak naumate, doho dia ngoluan nasura suda. Amin. Shalom. Ting di minggu tasadarion, ima minggu pasapulopaton dung Trinitatis. Topikna siswa do hagiuk ni portibion. Napaduon parhubas buima tajah di warta. Napatuluon titing namasa, naparjolu. Permingguan live streaming. Sadarion minggu 10 September 2020 patu pauni huriatta do acara ibadah permingguan live streaming di permingguan harian pukul 10 tikion. Sudie ruas ni huriatta nasuboi maddoho di permingguan di gerejaon boi ma patu perminggu di bagasna marhide aplikasi YouTube akun resmi ni gerejata HKBP Harapan Jaya. Tu sudie ruas na patu perminggu di bagasna be tapasa mapeliata tuhuria marhite situa wilayah manang marhite nama transfer tu rekening ni huria di haredeun ni rohata pasahato peliata parhalado pasahaton mauliate napaduahon pasahat tohonan situa di hari Minggu tanggal 20 September 2020 patipan ni huriatta do pasahat tohonan ni situa tuaka calo situa marguru nasai laon imana ni ajaran ni amata padita resort anggiat ma aka situa naneng majalo tohonan situai boy mangulau tohonan nasida doho denggan napatuluhon
sosialisasi pilihan hamulation gotilon. Sada program ni huriatta di tahun 2020 lahu manggohi anggaran ni huriatta ima patupa pesta gotilon di pada baru hari raya gotilon sayudulaon bangso ni debatado ima nama bain perbue nina ni ulana tuadopan ni debata songon hamulation ni rohani bangso itu debata hita dang manggotil be ala dang patani hita alai manggotil do hita marhite-hite ulau tado usahata songot tada hamulation ni rohata tu debata pasato tama pilihan hamulation ni rohatai marhite amplop na pinaradi ni huria pasato tamai di hari Minggu 8 November 2020 dakpola patupota acara pesta alani situasi pandemi COVID-19 siaon. Napa paton pilihan pengadaan dalan. Obar tu sakap ni huria naing para di dalan akses haruar masuk tu garijaon alani manuhor tano do hita 763 meter bidangna. Dalat talau papungudana di para di huriatta do poti pilihan. Laos ni sesom matu hita tapasa ma pilihatta tu poti pilihan ni duk sidung acara perminggon di nalau ruar hita sian garijaon. Napalimahon soso mematuhi protokol kesehatan. Tikimat dohoti acara perminggu kita di garijaon naing matung tok kita mematuhi protokol kesehatan. Dalam talau pasiding penularan pandemik COVID-19 sia marhite nama make masker, cek suhu pamatang, mamuri tangan, menjaga jarak hudul, doho tiki pasah pilihan, sopola marsi jalan ujuro doho lau mulak. Bagi papato parhepengon. Parhepengon ni huriatta di mingguon bui mata jaha di warta. Saldo kas ni huriatta per 12 September 2020 saldo huria minus 11.057.467 pusat 1.654.625 rupiah diakoni 196.170.815 pembangunan 200.000 pengadaan 194.810.000 transistori 5.650.000 laos ni sosoma tu sude ruas ni huriatta asataleoma pelia bulan tabe tuhatta ma nama masuk parhepengon ni huriatta bagian na palimahon ulang tahun torop ni ruas ni huriatta nama ulang tahun di mingguon 45 halak parhalado doho ruas pasahaton selama ulang tahun. Hata ni dibata madok di poda 10 sia ayat 23. Biar mida jahuba parohon hanguluan. Jala halak na sebam rohana marsonang-sonang do dang manginona jea tu ibana. Songon mima titing namasah dihita sedarion buat tama nama masuk-masuk.
Kame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Dihamuna amanami inanami ruas nihuriata HKBP Harapan Jaya. Hata nitu hata nama makulingi hita di minggu tasadarion. Imana tarsurat sian parjamita biddu 2 mamukamai sian ayat 4 ro di ayat 10 sada. Parjamita 2 ayat 4 ro di ayat 10 sada. Tajahama margati soring. Dungi hupabalgama akka hapadeakku hupauli diahu akka bagas bolon jala hupukka diau akka porlak anggur. Hubae diau akka tobat mamornohi hau suanon akka narugun martuburi. Hupaguk-guk uhut dia perak dohot sere, dohot arta na arga sian raja akana paulik luat. Hupilit huhut dia akka parede bawa, dohot boru-boru, bahen hariburon di jolma manusia. Tole parinaan tuan lain masai torop. Manang sadia pena pinangidon ni mataku dang huatohi. Dang hutio pirohakku mangololoi na salomona. Aitung nalasi tutu rohakku mida saluhut pambahenakku. Jalaido atong jabarhu sian saluhut ulauku. Alai daku bereng saluhut pambahenakku. Akan nabinahen ni tangakku rodi hagaluton. Akan nahutaon lau paulihon. Idama lau salpudo saluhutna. Jala mangeahi alogo sambing ahu disi. Dangadong hape nahot anggo dihasianganon. Ido ianggo sahatna. Dihamuna amanami inanami. Nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Ra sudedo hita manada nadong diputoon. Ima Michael Jackson na terkenal didok sebagai King of Pop. Onma sahalak yang memiliki nama besar di dunia tarik suara. Jadi hampir dosude ahana adong di ibana, ahana adong di tonga-tonga ningoluna, baik uang, baik popularitas, baik rumah mewah, baik mobil mewah adalah sesuatu yang diinginkan oleh manusia. Jadi si Michael Jacksonon nunga terkenalon sejak dia usia anak-anak. Nga terkenal libana. Tabayak kuma amanginang hamorauna ketika dia mengadakan konser, boydo ibana menggadis tiket seharga $3.000. Setara mai 30 juta. Molo di rupiahon. Dang dope tiket super VIP, lan dope akana asing. Alai dihamu amanami nanami. Apakah kita pernah memahami kehidupan dari Michael Jackson ini? Ternyata dia adalah
seorang atau katakanlah sosok yang kesepian. Ya ada di do ibanai ditiki diwawancarai ibana dalam acara Oprah Winfrey. Dia diwawancarai tentang kehidupan. Apa yang dia katakan? Aku kesepian. HP molo nida sian popularitasnya, pamornya, dan mungkin bahwa dia itu adalah seorang yang kesepian. Molo binereng ahanadong di bana, kemungkinan kita akan memahami tidak mungkin apa yang dia ucapkannya itu terjadi dalam kehidupannya. Alai taidama sampai dia meninggal dunia, meskipun dia memiliki kesenangan dunia ini, ternyata hidup dia penuh dengan pelampiasan kontroversial. Mulai sian warna kulitnya, mulai dari segi keyakinannya yang sering berpindah-pindah, mulai dari segi pemberitaan, sahak tunamate, tetap kontroversial. Jadi memang apa yang dia ungkapkan itulah kenyataan dalam hidupnya. Dihamuna amanami inanami, suang songonidon, turpukta di bagasat tikion, Raja Salomo. Molotaida si Raja Salomo on, tabat terbayang ma di pikirata bahwa dia adalah seorang yang hidupnya diberkati Tuhan. Tarpasu-pasu ibana siat debata. Jadi seseorang yang telah mencapai titik-titik apa yang diinginkan seseorang di dalam hidupnya. Bahasa hudok kosongoni. Nah perjolo nang Daud tasi Salomo ini memiliki kekuasaan. Dia memiliki titik kekuasaan yang mempunyai kerajaan yang terbesar di dunia. Dakolan kekuasaan yang dia punyai. Tetapi dia juga mempunyai kekayaan. Bayakun hamunama ketika dia membangun bait Allah, dia membangun dengan berlapis emas. Sudah bangunan ini berlapis emas. Ternyata bukan hanya kekayaan juga dan kekuasaan. Salomo juga memiliki ilmu pengetahuan yang tinggi, hudok majolok kepintaran. Dan dia adalah seorang yang berkhidmat di dunia. Jala dia itu juga seorang yang termasuk udah maju pria ganteng. Terbukti desian 700 istrina, 300 selirnya. Ayo kan? Aidang mungkin nadong nasai istrina molo suadong gorupana. Ayo kan? 700 istri, 300 selir, bahasa ribu mak. Aidang binoto be. Berarti sandi terlihat bahwa dia adalah orang ganteng. Alay unang gabi salah kamu mulo soado ngamat tak memiliki selingkuhan itu tidak ganteng nak gateng gotongi. Gitu kan? Unang gabi kok kamu berarti klasifikasi hagateng diinangi songo si Salomo do. Ikon mempunyai 700 istri. Sutung sega hita kan? Ada waktu. Artinya kita mau melihat bahwa Salomo itu tidak hanya memiliki kekayaan, tidak hanya memiliki kekuasaan, tidak hanya memiliki kepintaran dan hikmat yang besar, tapi juga dia adalah seorang yang terpesona. Ima songon aurok nakaningan, apa yang terberkati dalam hidup Salomo ini, inilah titik-titik yang diinginkan oleh manusia dalam hidupnya. Alai dihamuna manami inanami, ternyata apa yang ada bagi hidup Salomo, apa yang ada dalam hidupnya, singkatnya Salomo yang sudah mencapai titik yang manusia inginkan itu, ternyata semuanya itu tidak berarti bagi dia. Salomo berkata, molotajaha amanginang, di ayat 10 sada manang di pasal sebelumnya, pasal 1 ayat 14, di ayat 10 sada di pasal 2 on. Alai duku bereng saluhut pambahenakku, akka nabinahin di tangakku ro dihagaluton akka
kana hutaon lau paulihon ida malau salpu saluhutna jala mangeahi alogo sambing audisi danganong hape nahot anggo hasianganon jala di ayat 10 di pasal sadai di dok nunga huida saluhut jadi-jadian akan terjadi di hasianganon gabe ida ma saluhut nai nalaho salpu do jala pangahion ni alogo sambing dui. Segalanya adalah sia-sia. Semuanya sia-sia. Alogo sambing mariswang do sude. Nalaho salpu do sude. Ido bolo padohan nisi Salomo. Jadi mulai taida di bibel tahun, di perjami tahun, termasuk do pengkhotbah ini adalah kitab yang kontroversial. Bahasa di dok kitab kontroversial karena memang nada dari pengkhotbah ini berisikan hal-hal yang pesimis dan skeptis. Ido molo tajaha mulai san ayat san biddu sada 1 biddu 10:2 adong madisi kata kesia-siaan 10 kata, 10 lalu kata. Kata sia-sia ada 30 kata. Jadi bolo ninna semua sia-sia alogo samping manang mariswang do sude lau salpu do sude jadi gabe suku-suku dihita ahama naso sia-sia di tonga-tonga di parngulutta apa yang tidak sia-sia di dalam kehidupan kita. Nah Salomo mengatakan di sini hal yang tidak sia-sia adalah hidup menurut tujuan Allah. Apa hidup menurut tujuan Allah? Yaitu Allah menghadirkan manusia, udok majolo, Allah menghadirkan kita di dunia ini, na parjolo sahali agar kita menikmati semua berkatnya. Na paduahon agar kita mengasihi Dia. Na patoluhon agar kita mentaati Dia. Yang keempat agar kita menjadi berkat bagi sesama. On mana didok nanak kaningan. Hal yang tidak sia-sia itu adalah ketika hidup menurut tujuan Allah. Artinya, sudedo mariswang, semua sia-sia ketika Tuhan tidak di depan kita. Semuanya sia-sia kalau tidak ada Yesus di depan kita. Contoh seperti ini. Cek donate. Di dalam cek itu ada huruf 0 atau angka 08. Jadi mulu adong misalnya mangalo cek tu hita, udah maju malo cek tu au. Dan di bawah sedia do jumlah cek itu. Kalau buka amplopon, buka mamulai sian kanan dari dama 0. Lam dari da 0, balam las doroha, lam gudang 0 lah. Lam las doroha kan? Mariaya dibetung lam gudang 0 lah, lam gudang 0 na. Ale dong dibuka sude mariswang do angka nolon. Alaniaha molo swadong angka 1 di depan. Molo swadong angka 2, angka 3, angka 4 di depan. Karena berapapun banyaknya 0 di sana, itu tidak akan ada harganya. Itu tidak akan ada artinya ketika tidak ada angka 1 di depan angka 0. Ketika tidak ada angka 1 di sebelah kiri angka 0. Jesongoni dong ulut tahun amanginang. Harta, tahta, popularitas dan kekuasaan itu akan sia-sia sambing doi molo soadong tujuan hidup kita kepada Allah. Itu aban gudang madok bahwa kenikmatan dunia ini adalah kenikmatan sesaat, kenikmatan sementara. Hidup yang kekal dan kebahagiaan yang kekal ketika Yesus ada di depan kita. Udah majolo amanginang popularitas, katakanlah popularitas dan nama besar jodoon mabahen jolmai lupa. Karena dia menganggap bahwa ini sudah menjadi kesenangan dalam hidupnya. Akhirnya dia lupa dengan siapa dia. Dengan dari siapa yang dia dapatkan itu. Taida majolo toko-toko populer. Isarani
si Marilyn Monroe, Elvis Presley, Bruce Lee, manang John Lennon. Kita radisonak kanang matua, gudang goropera mengingat akka orang-orang yang memiliki popularitas on. Jadi ehado sahalak dari anggota The Beatles ketika dia diwawancarai tentang popularitas yang dia dapatkan, aham halus nibana tu sahalak wartawan. Ido ibana aku lebih besar dari Yesus sinabana. Alai taidama, dia meninggal terbunuh. Dan kita tidak tahu apa alasannya. Dan orang-orang yang saya sebutkan tadi, mereka mati terbunuh atau mereka meninggal terbunuh dan kita tidak tahu apa alasannya. Dan munafik, saya menyukai tokoh-tokoh besar yang menghasilkan karya besar. Nahu warinak kaningan. Alai di son mana disadari nasida terkadang mereka tidak menyadari bahwa karya besar mereka itu adalah karunia Allah yang telah diberikan kepada mereka. Alanima dipaingot tita manginang. Manangaha pena adong dihita, artinya tujuan hidup kita hanya untuk kesenangan sendiri, atau katakanlah ketika fokus hidup kita hanya untuk diri sendiri, atau katakanlah hidup kita hanya mencari dari diri kita sendiri, itu semua adalah kesia-siaan. Mari suang dui, sementara dui, ido didok si Salomo. Tetapi orang yang fokus kepada Yesus, orang yang fokus kepada Allah, orang yang membuat Allah di depan, on mana memaknai hidup akan berkat yang diberikan Tuhan kepada dia. Bahwa kebahagiaan itu tidak ada pada hal-hal tersebut. Alanima dihamuna amanami inanami. Nuaing nagabe ada suku-suku dihita. Atong ahado nagabe tujuan atau makna dari hidup ini. Apa yang menjadi tujuan dan makna hidup kita? Jadi adong do sebagian halak nama mendang bahwa hidup ini adalah seperti ini. Songo palobas. Itu teh bahasa Batak na penggaris. Ada yang mengatakan bahwa hidup seperti ini. Bahwa hidup itu seperti garis lurus. Hidup itu seperti titik-titik yang bersambung. Hidup itu bagaikan sebagai perjalanan. Artinya ada satu titik di mana hidup itu sendiri akan berakhir. Jadi ngoluon hanya perjalanan dan akan berakhir dalam sebuah titik. Ada yang mengatakan bahwa hidup itu seperti itu. Dan ada juga mengatakan bahwa hidup itu sebatas siklus alamiah. Songonom mangolui. Artinya sebuah lingkaran yang berputar. Molo palsapa nih halak, palsapa hidup nih halak Jawa madok 3M, yaitu metu, mantu, dan mati. Onma palsapa hidup nih halak Jawa. Jadi ngoluo sono do berputar. Songon siklus itu lingkaran yang berputar. Tubuh, sohot, bamate. Soalnya memang mesti berulang-ulang. Nah ada orang yang memahami bahwa hidup itu seperti itu. Dan ada juga orang yang mengatakan, sebagian orang mengatakan bahwa hidup itu adalah sebuah perjuangan. Hidup ini berjuang, karena hidup ini selalu diwarnai dengan apa? Diwarnai oleh penderitaan, diwarnai oleh kesakitan, diwarnai oleh penderitaan. Ngoluon adalah hidup yang penuh dengan hagaluton. Jadi ngoluon adalah hidup yang berjuang. Dalam orang yang memahami hidup seperti ini adalah bahwa hidup tidak ada bahagia-bahagianya, bahwa hidup tidak ada senang-senangnya. Ngoluon penuh dengan hagaluton. Dan ada juga orang memahami bahwa dia tidak mengerti kenapa dia ada di dunia ini.
Dia tidak memahami dan dia tidak tahu mengapa dia hidup di dunia ini. Akhirnya hidup itu dia jadikan hidup yang sembrono, hidup yang penuh dengan hura-hura, hidup yang penuh dengan sembarangan. Aladang iboto ibana, tuaha do ibana mangolu di pertibion. Untuk apa dia hidup? Dia tidak memahami. Akhirnya sesuka hati saja hidup. Alanima dihamuna dengan saha porsiaun. Ison celakanya ketika kita diciptakan, ketika kita dihadirkan oleh Tuhan di dunia ini, kalau kita tidak tahu apa tujuan dan makna hidup kita, barang arung bila patat tapi mengulu. Tapi seperti Salomo mengatakan, Tuhan menghadirkan kita di dunia ini bukan unsur sengaja atau bukan unsur kebetulan, tetapi Tuhan menghadirkan kita di dunia ini supaya kita mampu menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan kita. Menjadi manusia yang mengasihi Tuhan, menjadi manusia yang taat kepada perintahnya, atau lebih fokusnya hidup kita ini adalah tetap mentaati fokus kepada Allah. Manangah pe pasu-pasu, na di pasu-pasu hode bata di tonga-tonga ni ngoluta, dang nagabio betujuan ni ngoluta, dang nagabion makna daripada hidup kita. Tapi makna dan tujuan hidup kita adalah Yesus, karena di dalam Dialah hidup yang bermakna, karena di dalam Dialah kebahagiaan yang sesungguhnya, karena di dalam Dialah ngolu nasasi tongna naboi taida kenyamanan di tonga-tonga ni par ngulu tahun. Alanima dihamuna dengan saha porsiaun. Molo tajaha nak kaningan molo nak kaniku ulok kami dari pasal 1 sampai pasal 12 ada kata kesia-siaan dan sia-sia. Apakah pengkhotbah ini ingin mengiring kita pada sikap yang pesimis? Tentu daun. Alai di sonma parjami taon naing mengiring kita bagaimana kita memahami, bagaimana kita menyadari bahwa realita kehidupan yang tidak mungkin terelakkan yaitu apa? Kematian. Kematian realita ningolu nasoboi tarelako kita. Dang boi tarelako kita kematian. Ido detai kan? Nasajol ma ikon mati. Dang boi tarelako kita nasadia pe godang ni hartam, nasadia pe nang tiboni jabatanmu, nasadia pe kekuatanmu dalam berusaha, setinggi apapun pencapaianmu dalam hidup, tetap pada akhirnya kita akan kembali ke tanah. Kita akan kembali ke tanah. Ido bain di Kolose 3 ayat 2 disi, pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Ahado artinion. Di sini mau mengingatkan kita sebagai orang beriman. Asa sudah mahita mengenakan manusia yang baru, yaitu manusia yang tidak mengandalkan hal-hal duniawi sebagai penopang dan tujuan hidup. Alai bohado ngolutaon hanya oleh Kristus, untuk Kristus, dan supaya kita bersama Kristus selamanya. Ido sasit tonga. Ido ngolutaon. Allah memang kematian itu tidak terelakkan kita. Alanima dalam perjalanan kehidupan kita. Di somma kita diajak, kita harus memiliki prinsip hidup. Bahwa selama kita hidup, kita akan berbuat, kita akan bekerja sebaik-baiknya, tetapi bukan untuk hidup kedagingan kita yang akan lenyap, tetapi adalah untuk kehidupan yang kekal bersama Tuhan. Artinya prinsip itu, kehidupanku dari Tuhan, maka aku hidup karena Tuhan, bagi Tuhan, dan selamanya akan bersama-sama dengan Tuhan. Odo sasitongna yang ada dalam hidup kita sebagai orang beriman. Terakhir diamu amanami inanami. Adong go pribahasa nama dok, tua itu pasti, tetapi dewasa itu pilihan. Dan mati itu pasti, tetapi hidup kekal itu pilihan. Nah, memilih hidup tertuju kepada Kristus, maka hidup kekal ada pada kita. Adigat dohita boy mamillit. Ditikki mangoluho. Ditikki mangoluhita. Kapan kita bisa memilih? Ketika kita hidup. Selama masih hidup,
Pilihlah kesenangan atau kebahagiaan di dalam Kristus, bukan di dalam berkat-berkat yang kau terima itu melalui harta, jabatan, tahta, dan kekuasaan. Karena kehidupan kekal hanya di dalam Kristus dan kebahagiaan kekal hanya di dalam Kristus. Amin. Kita berdoa. Muliate mali Tuhan, hatam nang taripar di tonga-tonga nami di bagasan tikion. Napai ngotok kami, asa toto ngali Tuhan. Fokus tujuan ningolu nami. Holan di bagasakko. Manangah hapi ali Tuhan na di pasu-pasu ho kami di tonga-tonga ningolu nami. Asa, boy kami ali Tuhan. Menikmati, marhite-hite, na boy kami ali Tuhan gabi habauran ni pasu-pasu. Di tonga-tonga ni humaliang nami. Maka holongi ho, jala mangulahon saluhuk lomo ni roham. Ido ali Tuhan, las ni roha, naso marna sudah. Ido ali Tuhan, kebahagiaan yang kekal. Ajari mahami ali Tuhan. Selalu fokus kepada sang pemberi. Ima hoali debata. Sude na adong di ngolu namion. Hapistaran, harta, tahta ng jabatan, marisuang doyali Tuhan. Songo na logo sambing doyali Tuhan. Alay, molo, unikmati hami iali Tuhan marhite-hite na buhay hami gabi, tau habauran ni pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami. Di sido hami ali Tuhan memaknai hidup, memiliki tujuan hidup, bahwa tujuan ni ngulu nami holan tertuju jala berpusat holan di bagasak ko ali Tuhan. Tuhan godang akan namasa na hodopi hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Nama baik kami ali Tuhan lupa bahwa ngulu namion, bahwa nasa na adong di hami ali Tuhan sudei si lehon-lehon sabing do isiakko. Ajari hami ali Tuhan mamakai. Ajari hami ali Tuhan mamilit na dumenggan di tonga-tonga ni ngulu nami. Ajari hami ali Tuhan mamilit ngulu na sora sudai di tonga-tonga ni ngulu nami. Upasat kami mali Tuhan sude parngulun nami nang sude ruas ni huriam. Na soboy hami ali Tuhan ro di bagasan bagas joromon alani situasi pandemi global na hadopi hami. Alepos dorohanami di ganup ruas ni huriam na tongon. Mengikuti live streaming di ibadah nami di bagasan minggu sadarion. Tuhoro nang pasahaton nami. Lam tabay di hami ali Tuhan pos ni roha. Tabay di hami ali Tuhan roha na selalu mengucap syukur. Tabay di hami ali Tuhan roha na say totong marlas ni roha di bagasako. Asa mananga hape na masa di tonga-tonga ni ngulu namion. Tau hami ali Tuhan makalason saluhutna. Upasat kami mali Tuhan tangyang namion, holam mangasaon gori anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Mari demahita di son mata pasahat piliata. Ku
selama peliat tahun tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni salu selelon na denggan dohot na saulibasa na malutus. Upasatami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho, sejalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pelianon, patimbulon na rajan mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami kodang ni selelehon mitu hami. Asalam gergir hami mandok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinorbadia magwarmu. Saya Roma harajaunmu saya saut malomoni roham di Banua Tongaun songo di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaron madamena tuton di munabe. Dihamuna ruas nihuriata HKBP Harapan Jaya. Nama dohoti ibadah parmingguan di huriat tahun nang dihamu hurianami ruas nihurianami nadong dibagas. Munabe na mengikuti ibadah melalui live streaming. Hami parhalado nihuriata mengucapkan selamat hari Minggu, tetap sehat, tetap semangat, dan tetap termotivasi di dalam Tuhan. Amin.